L'Afrique aime danser, l'Afrique aime chanter. Elle chante, elle danse, elle danse, elle chante, elle chante, elle danse, elle danse, elle chante. Mais sa plus grosse bêtise, c'est quand elle danse, elle chante, même quand les choses vont mal. Une tradition africaine dit que les rois doivent être au-dessus de notre tête. L'acte est de les transporter sur les tipoles. Et cette tradition persévère sous une autre forme entre les hauts et les bas. Mais il s'avère que la mort est sévère, car aucun roi demeure éternel comme Dieu l'éternel roi qui fonda l'Afrique, cette grande femme. Afrique, grand espace de terre de vie en flammes sous l'azur, grande terre sur toi. Nos aïeux ont craché dessus, mais tu as tiré le colon. Femme noire aux excès de zèle, jardin des oiseaux aux grandes ailes, paradis des aigles, terre d'un colis, terre des lions qui tuent des zèbres, terre des colombes, terre des hommes corbeaux, aux autres des corbeaux qui s'équipent des corbeaux. Afrique, terre de soleil, où la lumière du jour éveille, mais le colon disait que c'était le don du Dieu blanc, nous l'appelons Apollon. Afrique, femme naïve, terre de générosité, terre passive, mère de l'humanité, qui au détriment de ses sentiments a laissé partir ses enfants pendant 400 ans, comme les Juifs en captivité en Égypte pendant 400 ans. Afrique, grand océan de terre ferme, je ne pourrais te parcourir jusqu'à terme, car tu t'étends sur 30 500 000 kilomètres carrés. J'ai horreur de ton passé, t'étais faible parce qu'il a violé, on a abusé de toi sous ton propre toit. Une partie centrale et intime de ton corps de femme nue, de volume charnu, de 2 345 000 kilomètres carrés, t'es devenu une propriété de Léopold II. Mon arme sur l'épaule, je ôterai ton âme, toi, Léopold II, t'es un homme à haïr, t'as poussé de mon zaïr, tu faisais de mes usants, de l'homme sur le rang. L'Afrique de cette belle femme noire qui s'appelait d'abord Kama. Kama signifie brûler et noirci. Ainsi Kama a été brûlée par le feu et elle tomba très bas, puis elle se releva en 1960, où elle triompha plus tard au combat. C'est mon Africa, celle de Lumumba, terre de Sheba, terre de la reine de Saba. Elle lutta pendant 40 ans contre l'apartheid. C'est l'Afrique de Nelson, Rodilala, Madiba, Mandela, le grand Mahatma. L'Afrique avait une voix triste comme un artiste lyrique à l'Opéra Bastille de Paris, construit par Carlos Haute le 13 juillet 1989. Une même année triste pour l'Afrique, plus précisément le 19 septembre 1989. L'Afrique pleura ses 171 enfants victimes du crash de l'avion de l'UTATC-10. Mais aujourd'hui, elle chante la joie à haute voix dans toutes ses voix. C'est mon Africa. Jacques Foccart, la connaissait de France Africa. En Afrique, les portes des femmes, des dames sont suivies de ces hommes autour de tam-tam qui se trouvent autour de tam-tam. L'Afrique, autour de tam-tam, des esprits qui dansent en transe. J'ai des esprits, des esprits en transe qui dansent autour des tam-tam. Notre Afrique a besoin d'être éclairée. Mais ce n'est pas en éclaircissant nos peaux noires qu'elle trouvera de la lumière. Notre chère et fière Afrique n'est pas pédophile. Voilà pourquoi elle préfère faire l'amour avec la grande Chine. Toi Hélène, toi le grec. Toi Hélène, toi le grec, toi qui nous appelais Éthiopien qui signifie visage brûlé. Mais tu étais incapable de comprendre notre douleur. Tu dis que tu aimes l'arc-en-ciel, mais tu discrimines les hommes de couleur. Vous le foncez quand vous dites Afrique noire, Afrique blanche, Afrique noire. C'est un raisonnement séparatiste et discriminatoire. Ne sais-tu pas que le premier peuple d'Égypte que je désignais en tout par le nom d'Aoutou, qui signifie noir, car eux ils étaient des plaques. Comme un père, mère, agricultrice, depuis vers le 8e millénaire avant le Christ, altruiste et généreuse, lors de la révolution néolithique, tu t'es laissé labourer tes parties génitales fertiles par tes anciens fils, déjà bénis génies, afin qu'ils deviennent sédentaires sur toi comme un père, mère capable de nourrir ses enfants et disperser, ainsi que toute l'humanité, car tu possèdes 60 à 65% de terre arable. Kama, femme noircie par la chaleur du soleil. Ton nom, Kama, demeure omniprésente dans beaucoup de peuples d'Afrique centrale et d'Afrique de l'Ouest. En Côte, tu ton nom, Kama, signifie noir. En Bochi, au Congo, Brazzaville, puis au Cameroun et au Gabon, tu deviens Kama, qui signifie noirci. En Bambara, au Mali, puis au Burkina Faso. Et en Côte d'Ivoire, tu deviens Kabi, qui signifie brûlé et noir. En Wolof, au Sénégal, tu deviens Kalbi, qui signifie brûlé. Mais aussi, et encore en Moussi, au Burkina Faso, façon fâchée. Et au Niger, tu deviens Ken, qui signifie
signifie également brûler. En Inde, ce même mot Kama signifie noir en tamoul. Et la déesse noire vénérée depuis au moins 1500 ans s'appelait Kali. Et la déesse noire vénérée depuis au moins 5000 ans s'appelait Kali. Kama, terre fertile de nos aïeux. Les Romains t'appelaient Africa, les Arabes t'appelaient Al-Kaboulon, signifiant celle qui sait recevoir. Les Juifs autrefois t'appelaient Couche comme Couche, petit-fils de Noé. Kama femme douée, il paraît que ton esprit est noué à la malédiction de Cham, fils et désobéissant de Tata Noé. Aujourd'hui tu t'appelles Afrique, mais moi tout seul dans ma chambre, quand je prie pour toi la nuit, je préfère t'appeler Elombe. Merci.